Guys, ayan o. Punta natin ating alagang baka. Pero nakahuli tayong kanugtog yun. Ito yung dala natin, gamit natin o. Gamit natin air gun. Guys, tingnan natin kung hanap natin. Malaki yun. Ito lang. Ayan guys. Laki. Oh. Ayan. Tama oh. Kili-kili. Labas dun sa kabila. Swerte guys. Dala tayo ng kanugtog. Ang ulam na tayo. Ayan oh. Yung ating alagang bakang isa pa. Jamba guys.